Pozdrav svima, dobrodošli u još jedan video na kanalu Farmer Experience DP. Ja sam Dušan Protić i danas ću vam predstaviti način na koji tanjiramo strnjište drugi put. U videu koji je snimljen pre nekih mesec i po dana imali ste priliku da vidite kako tanjiramo strnjiku direktno posle žetve. Danas je prošlo nekih mesec i po do 2 dana od momenta kada smo prvi put odradili tanjiranje i onaj cilj koji smo imali jeste da isprovociramo sve korove koji su ostali u zemljištu je upalio i sada ću vam predstaviti kako njive koje smo radili izgledaju sada. Kao što možete da vidite, ovo je njiva koja je već bila odrađena jednom direktno, znači odmah nakon žetve sa kratkom tanjiračom. Ovo vam je već poznato, sama ova mašina i ovaj traktor, znači Amazone, kratka tanjirača 3 metra i John Deere 7080 ovo je sa redovnim motorom od 180 konja. Ono što sam teo da vam pokažem jeste da zapravo ima dosta samoniklog žita, odnosno ne samoniklog žita, nego ono što je ostalo nakon kombajna posle same žetve, ali zaista ima dosta i korova, dosta sirka i nekih drugih trava za koje, da vam budem iskren, ne znam ni kako se zovu kao što su ove. I ono što izgleda da ova njiva je bukvalno obrasla travom sa svih strana. Međutim, napravio sam par krugova pre nego što sam uzeo da snimim malo kako to radi i zaista rezultati ovog tanjiranja su se meni mnogo svidjeli. Znači, kada pogledate vidjet ćete da je bukvalno nabranjen pesak. Ono što je idealno u današnjim uslovima jeste da je pre nekih 3 dana bilo ne mnogo kiše, ali dovoljno kiše da to zemljište bude vlažno, da ne bude ni previše suvo, tako da ni ne praši mnogo prilikom rada, lepo se samelje i zaista nakon prva 3 kruga, odnosno 3 prohoda s jedne i s druge strane, njiva izgleda lepo odrađena. Bitna razlika u odnosu na prošli put kada sam snimao jeste da smo malo, jer je taj traktor 7080 stigao, da kažemo, par meseci pre rada sa kratkom tanjiračom i onda nismo još uspeli da se usaglasimo u kojoj brzini je najbolje voziti, da ne bude preveliko opterećenje za njega, opet da se dobije maksimalni efekt, da negde uskladimo i samu potrošnju, da to bude na optimumu. Prošli put smo radili prvi put tanjiranje sa njim i kad smo to završili, znači istanjirali smo nekih 35 jutara, znači našli smo neku brzinu, što ćete kasnije vidjeti, to je neko polje D, druga brzina s kojom on dostiže brzinu od 18 km, znači 18,5, 17,5, čak i u nekim momentima i 19, naravno zavisnosti od toga kakvi su uslovi, odnosno kakvo je zemljište. Međutim, rad sa kratkom tanjiračom od 19 km na sat zaista daje izvanredne rezultate. Idemo sad u traktor, počinjemo da završimo ovo. Imamo još par njiva danas da odradimo, pa se nadam da ću uspjeti da snimim i krunjenje kukuruza koje se dešava na drugim njivama. Mislim da možete da vidite sada koliko je bitna brzina prilikom rada sa ovom mašinom, kako njiva izgleda sa leve strane, kako izgleda nakon odrađenog tanjiranja jedan manji deo s desne strane. I ono što sam vam naveo jeste da je zaista kod ove mašine brzina izuzetno bitna, gde vidite da je neka trenutna brzina 18,1 km na sat. Tanjirača ide maksimalno, što se može vidjeti na onim kazaljkama s leve strane, odnosno onom meraču, ide nekih 12 cm duboko, brzina u kojoj radimo je T2. Tako da, zaista je bitna brzina, ali bitno je uskladiti naravno sa uslovima, da nije previše grbavo, da ne odskače, da se i vi osjećate prijatno dok radite sa tom mašinom. Vraćamo se u nastavak videa. Evo nekih sat i po vremena od momenta kad smo napravili presek između 2 videa, odnosno prvi deo snimanja tanjiranja strnjike drugi put. Ko što sam naveo, prošlo je nekih sat i po vremena i završili smo njivu. Ono što je bitno da napomenem jeste da je za njivu od nekih 7,5 jutara nama otprilike trebalo sat i po vremena. Razlog zašto nam je trebalo
sat i po vremena u ovom slučaju, ako možete vidjeti ovdje da se nalazi bandera oko koje je potrebno kružiti, puštanje preko i slične te stvari. Međutim, što je veća, kako mi to kažemo ovdje kod nas, tabla, odnosno više jutara na jednoj njivi, mnogo brže se sve to radi. Međutim, današnji uslovi su stvarno bili idealni. Ako pogledate recimo u ovim delovima kako je odrađena, nekih 12 cm dubine, bukvalno je napravljena kao prašina pesak, iako je ovo zemlja prve klase. Znači zaista je lepo odrađeno. Naravno, uslovi su bili idealni zbog kiše koja je nedavno pala, zemljište nije bilo suvo, nije bilo tvrdo, teško za traktor, nije puno prašilo, a opet s druge strane se lepo krunila, odnosno mrvila ta zemlja. Ono što je isto dobar pokazatelj jeste da možete vidjeti koja količina vlage i po samim točkovima i diskovima, gde se na samim diskovima polako počelo lepiti. Međutim, sve je to nakon sat i po vremena neprekinog rada, to ne predstavlja zaista ništa veliko. Isto se vidi na gumama da je polako počelo da se lepi, ali to zaista nije preterano značajno. Što se tiče samog traktora, mislim da je zaista dobitna kombinacija kod ovog traktora ova mašina od 3 metra, jer da se radi o većoj mašini od 3 metra, u ovakvim uslovima ne bi mogao da razvija tu brzinu od 17-18 km i ne bi mogao da daje ovakav učinak. Tako da ono što sam i u prethodnim videima spominjao jeste da mi volimo da traktor ima malo više konja nego što je potrebno, jer mislim da kataloški za ovu mašinu, odnosno ovu tanjiraču, je potrebno nekih 120 konja. Međutim, mi smo radili sa 105 i sa 110 i sa 120 i to ništa nije dobro, odnosno jeste dobro, odradi posao, ali ne može da razvije tu brzinu, ne može da radi po toj dubini, maksimalnoj dubini. Moraju uslovi da budu idealni da bi ta mašina mogla da se vuče sa traktorom od 110-120 konja. Ovo je traktor od 180 konja koji zaista ima viška snage kada je ona u pitanju i zaista odradi dobro. Tako da ukoliko vam se svidao video, stavite like, subscribe-ute na kanal, stavite neki komentar o tome šta biste voljeli da snimamo i hvala vam što gledate videe na kanalu Farmer Experience DP.